daripada kalangan Ansar, yaitu Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu Allah, salah seorang sahabat Nabi yang mempunyai beberapa kejadian secara private dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salah satu daripada kejadian itu adalah kejadian di mana Jabir bin Abdullah datang kepada Rasulullah mengatakan, ini Jabir bin Abdullah ketika nampak Nabi menggali parit dan didapati Nabi itu mengikat perutnya dengan 2 batu disebabkan oleh kerana terlalu lapar, maka Jabir bin Abdullah beritahu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, saya minta izin nak balik rumah. Pada waktu itu sebab mereka bekerja menggali itu di luar kota Madinah, tak seorang pun diizinkan balik ke rumah kecuali minta izin kepada Nabi. Jabir bin Abdullah datang, ya Rasulullah, saya minta izin nak balik rumah, ada hal. Kata Nabi, okey. Balik rumah, tanya di rumahnya, ada makanan ke? Aku nampak Rasulullah susah sangatlah. Kalau kata istrinya mengatakan ada cukup untuk kita punya anak-anak. Okey, biar kena cukup untuk 8 orang lebih kurang. Kata Jabir bin Abdullah, aku akan panggil Rasulullah dan beberapa orang yang Nabi pilih, kamu masak makanan di rumah. Kata istrinya, okey. Pergi jumpa dengan Nabi SAW, berbisik kepada baginda Rasulullah, ya Rasulullah, di rumah saya ada makanan cukup untuk 8, 9, 10 orang. Kamu pilih siapa saja daripada 8, 10 orang itu yang kamu hendak bawa ke rumah aku. Jabir bin Abdullah tak jemput yang lain disebabkan kalau jemput yang lain cukup 8 orang, mana boleh nak jemput ratus orang kan di kota di mana masa tengah menggali parit itu. Kata baginda Rasulullah, bagi tahu kepada semua orang dijemput oleh Jabir bin Abdullah, datang sampai ke rumah Jabir bin Abdullah. Kan ketika diseru bahwasanya baginda jemput ke rumah Jabir bin Abdullah, Jabir lompat balik rumah dulu. Bagi tahu kepada istrinya, report dia. Bagi tahu Rasulullah panggil satu khantam datang ke rumah kita untuk menjamu selera. Kata istrinya, subhanallah, istri yang salihah, wathikah, yakinah, yang percaya, yang mantap iman dan keyakinannya. Dia tak risau pun kalau orang rumah kita bagi tahu kita sedia 8 orang, panggil 15 orang saja. Macam-macam dah akan berlaku dalam rumah kita. Ini 800 orang dipanggil. Tapi istrinya kata apa? Kamu dah bagi tahu pada Nabi kalau makanan cukup untuk sekian orang. Kalau aku dah bagi tahu, kata istrinya mengatakan, kalau begitu dia pandai-pandai nak buat macam mana. Kalau kata Jabir bin Abdullah, jangan apa. Kata Jabir bin Abdullah, dipesankan oleh Nabi, jangan diangkat itu makanan daripada dapur, biarkan sampai aku datang. Didatangi oleh Nabi, setiap orang yang datang diberikan oleh Nabi SAW, dia ambil sendiri oleh Nabi. Semua orang makan sampai kenyang, bahkan Nabi sempat ambil sikit dibagikan kepada orang-orang yang berada di kota Madinah. Dan di antara mukjizat Rasulullah, takdirul galil, benda yang sikit boleh jadi banyak. Mukjizat Nabi Muhammad SAW. Peristiwa yang kedua berlaku kepada Jabir bin Abdullah ketika Nabi berperang. Jabir bin Abdullah pergi bersama dengan Nabi. Maka Jabir bin Abdullah pada waktu itu menaiki onta. Ontanya ini slow sikit, sehingga masa mereka kaum muslimin kembali daripada peperangan, kaum muslimin berada pada saf di hadapan sana. Tapi Jabir bin Abdullah berada di belakang. Berada di belakang pasal apa? Pasal ontanya slow, jalannya telah jam-jam. Didapati baginda Rasulullah berada di belakang Jabir bin Abdullah. Lalu ketika Nabi menghampiri kepada Jabir bin Abdullah, ditanya oleh Nabi, ya Jabir, apa yang berlaku kepada onta kamu? Kali bagi tahu kalau ontanya memang macam tu, sebab dah mungkin karena lanjut usia atau macam mana. Kata baginda Rasulullah, bagi tepi kau punya onta. Kali belakang tepi, maka digunakan tongkatnya oleh Nabi, disentuh sikit itu onta. Kalau menyuruh kepada Jabir bin Abdullah, kali ini kamu naik. Kalau naik onta itu, laju onta itu sudah. Sebab sentuhan tongkat Nabi SAW. Tongkat itu kayu, tapi yang punya Tuhan punya kayu itu adalah orang yang barakah. Apa saja disentuh jadi barakah. Maka dalam perjalanannya ditemani oleh Nabi SAW. Ya Jabir, kau dah kahwin? Kata Jabir bin Abdullah, ya aku dah kahwin.
kawin dengan anak dara atau janda? Kata Jabir mengatakan, ya Rasulullah, aku kawin dengan janda. Kata Nabi, apa masalah kenapa tak kawin dengan anak dara? Kata Jabir bin Abdullah, ya Rasulullah, ayahku ketika meninggal dunia tinggalkan budak-budak kecil, adik-beradik kepada aku. Aku tak boleh nak rawat mereka semua. Kalau aku kawin dengan anak dara dengan budak-budak kecil tak terlatih untuk mendidik kepada anak-anak itu. Aku kawin dengan janda supaya dia boleh, kata Jabir, boleh menyingkat rambut, yakni kiasan, menjaga, mendidik, merawat dan apa saja, sebab sudah ada pengalaman sebelumnya. Maka baginda pun mengiyakan. Kemudian dalam perjalanannya itu, Jabir bin Abdullah ditanya, kalau kamu sebelum sampai nanti ke rumah, balik sampai ke rumah, bagi tanda isyarat dulu kepada orang rumah kalau kamu dah sampai, supaya mereka boleh siapkan, dirapikan rumah tu, disediakan apa saja, bantal ke apa, kata Nabi SAW. Kata Jabir bin Abdullah, ya Rasulullah, di rumahku tak ada bantal. Subhanallah, perjalanan dia sepanjang jalan daripada peperangan itu, as-sahabat dah jalan dulu. Nabi temankan Jabir bin Abdullah supaya apa? Sahabat kena ambil kira dengan sahabatnya, jaga, jangan yang penting saya pergi dulu. Nah, hak persahabatan itu kena diambil kira. Dia jalan seorang, temankan, ini Rasulullah temankan kepada Jabir bin Abdullah, diajak sempak lagi, dihibur hatinya. Kata baginda Rasulullah, ketika Jabir beritahu di rumahnya tak ada bantal, kata Nabi, nanti akan ada bantal. Ya Jabir, berapa kamu nak jual ini onta? Aku nak beli onta ini, kata Nabi SAW. Ya Rasulullah, kalau kau nak beli, apa yang beli, ambil saja onta aku ini. Kata Nabi, aku nak beli juga. Bagi kepada aku berapa? Kata Jabir, terpulang kepada kau berapa nak beli? 1 dirham. Kata Nabi, kalau 1 dirham bukan harganya ya Rasulullah. Jabir bukan tak nak bagi 1 dirham, sebab Nabi kata nak beli, maka harga itu mesti sesuai dengan harga barang yang akan dijual. Nabi angkat 2 dirham, 3 dirham, 4 dirham, sampai jumlah bilangan yang memang sesuai harga onta itu sebegitu, maka barulah Jabir bersetuju. Dibeli oleh Nabi, kata Nabi SAW, nanti aku bagi, aku bagi. Sampai diberikan duitnya oleh Nabi SAW, dan keesokan harinya onta itu diambil oleh Jabir bin Abdullah, diletakkan di hadapan masjid yang berhampiran dengan rumah Nabi. Diletakkan situ. Lepas itu Jabir patah balik ke rumah. Nabi keluar daripada rumahnya, nampak onta. Ini onta siapa? Kata ya Rasulullah, ini onta Jabir bin Abdullah yang kamu beli semalam daripadanya. Kalau buka oleh Nabi, hantarkan balik kepada Jabir bin Abdullah, akan ambilkan dan berikan ini duit daripada jualan onta itu. Duitnya masih itu dikembalikan oleh diberikan bersama dengan ontanya. Ini duit bagi saya beli ontanya. Ini onta bagi hadiah daripada saya untuknya. Dibeli onta yang sudah dipunyai oleh Nabi, dijual dihadiahkan. Kenapa Nabi tak bagi terus duit? Jabir, ambil ini duit, agar supaya diajar bagaimana kita ini membantu dengan pelbagai cara untuk membantu kita punya sahabat. Dibeli dulu oleh Nabi SAW dengan harga yang sepatutnya. Dan demikian kalau kita ingin membeli barang daripada orang yang susah, jangan tekan barang itu untuk dijual murah. Yang ada sekarang kita cari peluang orang yang tertekan dengan bank banyak hutang, habis dijual murah. Kita tekan lagi, dia sudah kena hutang, bank kena bayar, rumahnya tanah dilelong, kita tekan juga. Tapi bukan itu prinsip Rasulullah. Berapa harga yang akan dijual dan memang itu harga yang wajar dibeli
dipilih oleh Nabi SAW karena tujuannya juga ingin membantu orang yang susah. Macam mana Nabi tahu boleh tahu kalau dia susah? Kan ditanya tadi oleh baginda Rasulullah, diberitahu di rumahnya tak ada bantal, di rumahnya tak ada tilam, di rumahnya tak ada apa-apa, tidur dia macam itu. Nabi tahulah keadaan. Setelah Jabir bin Abdullah Al-Fahim yakfi bil isyarah, orang yang paham cukup dengan isyarat, dia mesti tahu kalau ada tengok orang susah. Jangan kita semua, ya betul lah kita doakan juga, bantu juga. Faham dong? Ini adalah beberapa kejadian yang berlaku antara baginda Rasulullah dengan Sayyidina Jabir bin Abdullah. Kata Jabir bin Abdullah mengatakan, saya mendengar Rasulullah SAW bersabda sebelum meninggalnya 3 hari. Apa? Tidak meninggal seseorang itu dalam keadaan berbaik sangka, melainkan dia hendak mempunyai sifat baik sangka kepada Allah. Tidak sepatutnya seorang itu ketika ingin meninggal dunia, melainkan dia mesti mempunyai baik sangka kepada Allah. Dikategorikan hadis ini dalam babur raja, bab mengharap, karena salah satu cara untuk meletakkan harapan kepada Allah adalah baik sangka kepada Allah. Baik sangka kepada Allah itu wajib, sebagaimana saya bahaskan dalam kelas yang lalu. Tetapi mempunyai makna yang lain daripada baik sangka kepada Allah adalah merupakan harapan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena demikian, Jabir bin Abdullah mengatakan, Nabi bersabda ini 3 hari sebelum wafat. Apa yang disampaikan oleh Nabi 3 hari sebelum wafat? Menceritakan bagaimana seseorang mesti mempunyai rasa baik sangka kepada Allah sebelum meninggal dunia. Maka dalam hal ini digalakkan seseorang itu diwajibkan seseorang itu mempunyai baik sangka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, khususnya bila mana berada dalam keadaan sakit tenan. Baik itu orang yang sakit atau kita yang ada di sampingnya mengingatkan kepada orang yang sedang sakit tenan itu supaya baik sangka kepada Allah. Karena orang yang berada dalam keadaan sakit tenan ini, kebanyakan mereka akan berpikir kepada perkara-perkara dosa yang dia buat, menyesal dan ingin bertaubat kepada Allah. Dan dalam hal ini orang itu berada dalam keadaan bahaya. Antara orang yang mempunyai dia baik sangka, maka dia akan berjaya. Dan ada orang yang dia melihat bahwasanya terlalu besar dosanya sehingga dia adalah tak ada ruang untuk berbaik sangka kepada Allah, untuk mendapatkan pengampunan dari Allah. Maka dia meninggal dalam keadaan buruk sangka kepada Allah, dan itu menjadi penghujung kepada hukuman atau nasib yang dia akan dapat. Walihada seseorang yang berada di samping orang yang tenan itu kena mesti bijak. Orang dah sakit tenan bagi tahu, kamu dulu buat macam ni, cepat kamu bertobat kepada Allah. Sudahlah, dia sakit tenan dimarah. Jangan ingat dia punya dosa, tapi ingat pengampunan Allah Subhanahu wa ta'ala. Faham tu? Jadi makna daripada kenapa Jabir sebutkan saya dengar Nabi berucap begitu sebelum wafatnya 3 hari, maknanya sebagai sentuhan dan isyarat pentingnya seseorang mempunyai rasa baik sangka kepada Allah, khususnya bila mana berada dalam keadaan tenang, baik dirinya ingat atau orang lain yang mengingatkan. Faham? Sebab apa? Dalam hadis Nabi SAW, yub'athu kullu 'abdin 'ala ma mata 'alaih. Seseorang yang akan dibangkitkan nanti mengikut keadaan apa dia sebelum mati. Keadaan apa yang dia rasa sebelum mati, dalam keadaan itu dia akan dibangkitkan. Dalam keadaan dia sujud, dibangkitkan dalam keadaan sujud. Dalam keadaan dia berbaik sangka kepada Allah, akan dibangkitkan dalam keadaan baik sangka kepada Allah. Dalam keadaan dia berburuk sangka kepada Allah, dibangkitkan dalam keadaan buruk sangka kepada Allah. Waliyadzubillah. Walihada kali Imam Syafi'i mengatakan, alamma kasagalbi wa dhaqat madahibi, ja'altu ar-raja minni bi'afwika sullaman, ta'adhamani dhanbi falamma karantuhu bi'afwika rabbi kana 'afwaka 'azama. Alamma kasagalbi, ketika hati aku sudah mulai keras, wabakat madahi, dan jalanku semakin sempit. Ini berada dalam keadaan beliau sakit tenang. Ketika aku
dalam keadaan apa? Keras, yakni melihat bagaimana hubungan dia dengan Allah Subhanahu wa taala itu adalah banyak kesilapan. Ya salam, aku agaknya silap Imam Syafi'i. Dia kata falamma kasar qalbi, dan ketika hati aku sudah mulai keras, wa daqat madahibi, dan jalanku sudah semakin sempit, apa yang nak dilakukan? Ja'altu raja inni li'afika sullama, aku jadikan pintu harapan antara aku dengan engkau sebagai tangga untuk aku melaluinya. Melalui pintu harapan yang tak seorang pun berhak untuk menutup pintu harapan kepada Allah. Falamma ta'azamani dzambi, terlalu besar dosa yang aku buat. Falamma karantu, tetapi ketika aku bandingkan bi'afwika rabbi, dengan maafmu wahai Tuhanku, kana afwaka a'zama, maafmu jauh lebih besar berbandingkan kepada dosa aku yang banyak tu. Lillahi darus Syafi'i, kalau boleh kita nak tanya apa dosa yang besar yang Imam Syafi'i dibandingkan apa yang dilakukan nak dibandingkan dengan dosa kita ini, yang kurang beristighfar kepada Allah, yang kurang mengingat kepada kita punya dosa kepada Allah, yang selalu kita ingat kebaikan kita, lupa kita punya dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dosa sebesar gajah kita lupa, baik kecil saja kita dah mungkin kita dah angkat-angkat kita punya amal baik, dosanya lah kena ingat. Dua perkara kita tak boleh lupa, mati dan dosa. Dua perkara yang tak boleh kita selalu mengingati. Apa itu? Ihsan kita kepada orang dan baik dan amal perbuatan baik kita. Jangan mungkin kita punya ihsan, dan jangan pula mungkin kita punya amal baik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan dibandingkan semua amal perbuatan baik, Allah kasih taufik kepada kita. Jangan diingat apa? Dosa dan mati. Hadza Imam Syafi'i, ta'adzama dzambi, besar dosa aku ini. Tapi bila mana berbandingkan dengan maafmu, aku dapat maafmu lebih besar, lebih luas berbandingkan kepada dosa aku. Bayangkan, dia ukur antara dosanya dengan maafnya, walaupun dosanya kita tak, Allah tak boleh nak dibayangkan bagaimana dosa Imam Syafi'i sepanjang hidupnya beliau dalam keadaan khidmat kepada Allah dan kepada agama Allah Subhanahu wa taala. Dan hingga hari ini tak ada seorang pun yang hidup di zaman kita sekarang melainkan menuju qala Syafi'i radhiyallahu anhu. Imam Syafi'i berkata semoga Allah meridainya. Di sana pula Rasul qala Syafi'i rahimahullah, semoga Allah merahmatinya. Satu dunia ini berapa orang menyebut Syafi'i dengan doa, ilmunya sampai sekarang diamalkan. Kita yang hadir di sini semua dipermadhabkan kepada Syafi'i. Imam Syafi'i mendapat ganjaran dari Allah Subhanahu wa taala sebanyak kita yang hadir di sini. Setiap kita buat amalan berpandukan kepada pandangan Imam Syafi'i. Ini baru dalam Masjid Mu'ad bin Jabal. Kita tengok setiawangsa, kita tengok kita punya negeri, kita tengok punya negara, kita tengok dunia. Berapa bilion orang ikut kepada Imam Syafi'i. Ilmunya bermanfaat, tapi tetap dia melihat aku banyak dosa. Tak tengok dia punya ihsan, tak tengok dia punya kebaikan. Dia tengok dia punya kesilapan, dia tengok dia punya kekurangan. Sebab dirinya manusia. Wahakata insan kamil, seorang yang sempurna imannya kepada Allah akan melihat kekurangannya di dalam bermuamalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu sandaran yang lain, Imam Syafi'i ketika berada dalam keadaan sakit, didatangi oleh beberapa sahabat-sahabatnya. Kemudian ditanya, "Kaifa asbahta ya Abdullah, ya Abu Abdullah?" Bagaimana keadaan wahai Abu Abdullah? Kata beliau mengatakan, "Asbahtu minad dunya rahilan." Saya ini dalam keadaan nak meninggalkan dunia ini. Wa li ikhwani mufariqa, dan saya akan berpisah dengan saudara-saudara saya. Wa li ka'sil maniyyati syariba, dan dengan gelas kematian saya akan mencicipi rasa dan meminumnya. Sakaratul maut. Tahu itu syariban? Minum. Seorang itu yang minum, dia akan tahu rasa minum kopi. Kalau tak bergula pahit, kalau bergula manis, tertarik beza rasa dengan kopi.
dan apa saja jenis minuman. Maknanya apa? Seorang yang minum mesti merasa rasa yang apa saja yang diminum. Demikian orang yang berada dalam keadaan penantang sakaratul maut, dia akan mencicipi juga pedihnya sakaratul maut. Qal wa lika'sin maniyati syaribah, saya akan meminum bagaimana hidup sakaratul maut. Wala adri, saya tak tahu. Ila jannati tasiru ruhi fa uhanniha, adakah ruh aku akan pergi ke syurga sehingga aku akan ucap tahniah kepada ruh aku? Am ila nari fa uazziha, atau ruh aku dibawa ke neraka sehingga aku akan mengucap takziah kepada ruh aku. Ada dua, tahniah dengan takziah. Imam Syafi'i mengatakan kalau ruh aku dicabut oleh malaikat dibawa ke syurga, aku akan ucap kepada ruh aku mabrur, tahniah, sebab dibawa ke syurga. Kalau dibawa pergi ke neraka, dia kata apa? A'tamallahu ajrak, yakni menjadi satu takziah. Bila takziah diucap, bila mana musibah. Bila tahniah diucap, bila mana dapat nikmat. Mati bukan permasalahan, tapi selepas kematian itu menjadi masalah. Kita pun antara dua juga. Kita mengucap tahniah atau takziah. Kalau orang lain memang nak ucap takziah, tapi kita nak ucap kepada diri kita, dua saja, takziah atau tahniah. Kepada siapa kita nak ucap? Kepada kita punya ruh. Mabruk ya ruh, tahniah untuk engkau wahai nyawaku, tahniah untuk engkau wahai ruh aku. Bila mana dia taat kepada Allah dan ruhnya adalah termasuk daripada ruh yang diseru, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi wadkhuli. Semoga Allah dengarkan kita punya ruh seruan itu dari Allah Subhanahu wa taala. Baru kita berucap tahniah, mabrur. Tapi bila mana ruh ini dibawa ke neraka jahannam waliyadu billah, maka tak seorang pun dapat mencari balik. Faham? Hakata yaqul Imam Asy-Syafi'i wa anshada yaqul, kemudian dia berkata, walamma gasa qalbi wa daqat madahibi ja'altu raja minni bi afwika sullama ta'adhamani dhanbi falamma qaratuhu bi afwika rabbi kana afwaka a'dham. Qala Imam Abdullah bin Husain bin Tahir, thumma idza mutta atau wa ghassalu wa kaffanu wa shayya'u wa alhadu usirta jifa khammah. Kemudian kamu kalau mati dibawa, dimandikan, dikafankan, didukung, dibawa pergi ke kubur, kemudian dikebumikan. Halal sampai di situ saja. Penghujung kepada seluruh manusia. Itu ukuran tanah berapa? 6 kaki. Dan lebar 2-3 kaki. Itu kita punya rumah. Dan ditanya, di mana rumah kamu? Kalau lebarnya, panjangnya 6 kaki, lebarnya adalah 3 kaki. Ukuran itu kita punya rumah. Yang sebenar, apa yang ada di sini ini adalah dunia kamahidil magar wa inna mahidil mamar fakir wa am'in fin nazar wa la takun kasaimah. Dunia kamu itu mahidil magar, bukan kamu nak duduk lama di situ. Wa inna mahidil mamar, dia hanya jembatan nak kamu lalu di situ saja. Fakir, pikir, wa am'in fin nazar, dan tepatlah kamu di dalam berpikir. Bukan hanya berpikir saja, tepat di dalam berpikir. Wala takun kasaimah, jangan kamu jadi macam haiwan, tak berpikir. Kepada apa? Kepada apa nasib kamu selepas mati. Razaqana Allah wa iyyakum husnal al-khatimah. Sebab dapat husnul khatimah adalah punya baik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala.